Bun. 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 Ma bun, semangat dong bun. Semangat dong. Ini sopo kue ini? Ini kok kucingnya sopo? Semangat dong bun. Apa itu bun? Ini jangan nembun bun kue. Apa kue ini? Suang, suang, suang. Suar bun kue bun yo. Suar bun. Suara burung. Gitu loh, ini kena pecahan. Suang, bun. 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 Suang, suang. Bun, utang kamu tak gede lah, bun. Wong, terisi di sini wong. Ini terisi wong. Saya turu wong. Suan suan. Suan suan. Kibo eh ki. Kibo eh. Kacung nombok, kibo. Kibo. Anak mbok.